The Holy Ghost is Jesus in a glorified form. Dans une forme glorifiée. The Holy Ghost is Jesus in an unlimited form. En forme illimitée. The Bible said Christ in you. La Bible dit que The Christ hope en of toi, glory. l'espérance It de said gloire. Christ with On n'a you. pas dit Christ avec toi. Even if the revelation of Emmanuel is cool, is C'est vrai great, que la there révélation is something that's more than Emmanuel. mais il y a quelque chose qui est plus que l'Emmanuel. Now, it's called Christ in you. Maintenant, il est appelé Christ en toi. Christ in you. Christ The en toi. hope of glory. L'espérance de la gloire. Now, you as born again Christian, Maintenant, toi étant un the nature that you chrétien have de nouveau, la nature que tu as before avant was replaced a été when remplacée you got born again. quand tu as été né de nouveau. Can I talk to you? Alléluia. That nature Cette nature, is an unlimited nature. c'est une nature If illimitée. you have the Holy Ghost in Si you, tu as le Saint-Esprit you en toi, ought to be producing limitless results. tu dois produire un résultat illimité. The Holy Ghost Le Saint-Esprit is Jesus est in Jésus an unlimited form. en une forme illimitée. Can I talk to you? Alléluia. Now, that's why Paul said, Maintenant, c'est la raison pour I laquelle can do Paul a all dit, things. je peux Why? faire toutes choses. The presence of the Holy Pourquoi? Ghost. Parce qu'il a la présence du Saint-Esprit en lui. Can I talk to you? Alléluia. The presence of the Holy Ghost. La présence du Saint-Esprit. When He's in you, Quand il est en when toi, the Holy Ghost is in quand you, le Saint-Esprit est en if He's toi, in you, s'il est en you toi, can do all tu things. peux faire toutes choses.